West Karbi Anglong Lakhapli Socheng MAC constituency angkangpi along ador keso avote kerek amei Hamren Rongsopi Multi Utility Building athengno ahong pharla along mei kangni. Bangso ahut Socheng pen Karbi Anglong Autonomous Council MAC Headsing Rongphar pen mei chepahemphuponsi BJP pen kachetoidun MP a candidate Amarsing Tisso aphan vote kerek amei pamanpon. Vote kerek amei kedobom ahut arvi kejangdut ajok mei pratphunlo. Laso ahut Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM Doctor Tuliram Ronghang arvi kejangbom hong pharla pen suntuksi Hemprek abaha anparta Hamren arongsopi along kachingthur asai kedeng ningkan isi angbong larphak pupu alamchak chipitekang. Halapu Lakhapli Socheng MAC constituency kapaphihup ahavar sitame kapachingthurji aphan lamchak chipipon. Mei along suri suri armu kachetodun along MP abarim Horen Sing Bey, MLA Rupsing Teron, Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM Rina Terangpi, MAC Headsing Rongphar pen kechenglok BJP along klemsip anparta BJP aphan kekroi arat do-an aphan aning pathedun pen kevangji Jangmi pon niphai 26 arni Amarsing Tisso aphan vote kipipetji aphan CEM pen choningrisi mei ingsamjin pen pejutpon. Nangnelo, Hamren chepeklarji, kapemeji aphan ke, pin Karbi Anglong, MAC. Nangnelo, Hamren arje non larpo, ningkan isi angbong. Lasi don maletum, Hemprek pen chenglok, kachingthur amo, isi isi pen, Socheng pen chenglok, Karbi Anglong atok ado. Re-election dokokji, pachobei ve don maletum. Mantene. Lakh phli sose, ke aidet avote longji ma, pusi neli kamatha. Monit atum ahirjume nangpi. Cholo. Sir, Hamren along la divider mantu pensi chengponji. Lai chengpo. Nangtheklongpo lake. Theklongbomsi monit atum ahirjume nang. La, la, la. Kalima na. Ante non la 200 bedded civil hospital, la, la, mantu ne kangpuji. Election aphi pe, no ne. Ta, ta. 54A lo. Oi, oi. Lapen 2442 lapen 2751. Tribal area along. Non ajakong pen ke, non ajakong pen ke itum cherai un-elo. Lapen non atangka nangpali pen ador un-elo pusi BJP asorkar lapen ke Rajya Sabha along ke, Rajya Sabha along ke bill te introduce etlo. 125. La UCC lapen CAA aputhak, UCC pen CAA ke lake ladak ke tribal area ke lake. Hala ave lake. Ante adui ahoi aputhak abang ke non Adui ahoi aputhak ke lake continue lo lake. Adui ke itum cherai ave nai, lasi lapu Meghalaya pen ke hai. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.